Sejak tahun 2022 lalu, Badan Pengelola Keuangan Pendapatan wan Aset Daerah Banjarmasin telah memasang tapping box di beberapa objek wajib pajak. Tercatat sebanyak 498 buah tapping box telah terpasang di berbagai objek wajib pajak nang berfungsi untuk merekam catatan transaksi, sehingga menjadi bukti sebagai pembanding antara total transaksi dengan jumlah pajak daerah nang dibayarkan pengusaha. Sejak tahun 2022 lalu, Badan Pengelola Keuangan Pendapatan wan Aset Daerah Banjarmasin telah memasang tapping box di beberapa objek wajib pajak. Tercatat sebanyak 498 buah tapping box telah terpasang di berbagai objek wajib pajak nang berfungsi untuk merekam catatan transaksi, sehingga menjadi bukti sebagai pembanding antara total transaksi dengan jumlah pajak daerah nang dibayarkan pengusaha, sekaligus untuk mencegah terjadinya kebocoran pajak daerah. Demikian dipadahkan Kepala BPKPAD Banjarmasin Edi Wibowo, ditakoni Prima TV kamarian Selasa 7 Februari 2023. Menurut Edi Wibowo, BPKPAD Banjarmasin akan terus menambah pemasangan tapping box karena ada sembilan pajak daerah nang ditangani oleh BPKPAD, yaitu pajak hotel, restoran, tempat hiburan malam, reklame, parkir, penerangan jalan umum, sarang walet, pajak bumi wan bangunan, wan bea perolehan hak atas tanah wan bangunan. Semua telah dipasang transaksi bersistem digitalisasi. 500 itu terdiri dari card reader 142 unit, inceptor box 134 unit, kemudian online POS 224, jadi totalnya ada 500 unit. Dari 500 unit itu ada satu objek dengan dua alat, sehingga jumlah. Kemudian dari 500 tersebut, untuk pajak hotel ada 900 alat, kemudian hiburan 39, kemudian pajak restoran 369. Jadi ada satu yang mempunyai dua alat. Jadi hitungannya 498 lah itu. Jadi pemasangan alat ini ada sesuai dengan kebutuhan BP, apakah dia bisa menggunakan card reader, inceptor box atau online POS. Edi Wibowo menambahkan pengawasan transaksi di setiap wajib pajak sangatlah penting untuk menghindari terjadinya kebocoran pajak daerah wan mengoptimalkan pendapatan asli daerah pemerintah Kota Banjarmasin.